أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا، علمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال: keadaan kebiasaan manusia itu tetap ada sehingga bercerai nyawa dengan badan. Agar dengan itu dapatlah ia menikmati sepenuhnya bahagian-bahagian yang telah diuntukkan kepadanya. Jika keadaan kebiasaan manusia itu telah lenyap darinya, maka jadilah ia dalam golongan para malaikat. Maka sistem yang ditentukan itu pun akan kacau dan kebijaksanaan Allah tercacat. Jika demikianlah lakuannya, oleh itu keadaan kemanusiaan kamu itu tetap tinggal, agar kamu dapat menikmati sepenuhnya apa yang telah diuntukkan bagimu dan ditentukan untukmu. Sabda Nabi SAW, 3 perkara dari dunia ini yang aku sukai: bauan-bauan harum, perempuan tambahannya yang salihah, dan kesejukan mataku dalam sembahyang. Apabila Nabi Muhammad SAW telah lenyap dari dunia dan apa sahaja isinya, bahagiannya dikembalikan kepadanya. Bahagian-bahagian yang ditahan sampai kepadanya semasa dalam pengembaraan menuju Allah, maka diambilnya sepenuhnya agar bersesuaian dengan Allah dan redha dengan lakuannya dan taat kepada perintahnya. Sifat-sifatnya suci dan rahmatnya menyeluruh, dan keberkatannya bersama-sama dengan aulia dan anbiya. Demikian juga wali itu dalam hal ini. Bahagian dan keseronokan dikurniai semula kepadanya setelah ia fana, dan ini dalam batasan hukum-hukum Allah. Ini adalah kembali dari destinasi, yakni tempat yang dituju, tempat dituju menuju tempat permulaan, yakni dalam istilah orang-orang sufi. Syarahan yang ke-61.
Tiap-tiap mukmin itu hendaklah memeriksa dan meneliti, serta janganlah terburu-buru tatkala sampai bahagian-bahagiannya dan dalam menerimanya, sehingga ada perintah hukum menyatakan itu dibolehkan dan ilmu Allah menghalalkan dan membenarkan yang itu adalah bahagiannya. Nabi bersabda, sesungguhnya si mukmin berwaspada dan si munafik terus menerkam, yakni apa sahaja yang datang kepadanya. Si mukmin itu tidak terburu-buru. Sabda beliau lagi, sabda beliau lagi. Dua kali sebutan ni. Lagi sabda beliau, buangkan apa sahaja yang menimbulkan ragu dalam hatimu dan terimalah apa yang tidak meragukan. Nah, kita sambung sikit lagi syarahan yang ke-60. Ya, menghabiskan syarahan yang ke-60. Terakhir kita membincangkan tentang implikasi. Implikasi apa? Ya, implikasi orang-orang ahlillah kan. Implikasi orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu kita bincangkan. Ya, kalau dilihat balik daripada syarah-syarah sebelum kita, ataupun dilihat balik daripada paragraf-paragraf yang sebelum kita sambung tadi, nah kita berbincang tentang lautan takdir, nah itu kan, kita berbincang tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat, ya, apabila kita sempurna hubungan dengannya, dan kemudian menjemput kita, ya, menjemput nafsu kita menikmati bahagian-bahagian kita yang pernah kita tinggalkan kerana Allah Subhanahu wa taala, itu kan, dalam batasan-batasan hukum, dalam batasan-batasan syariat. Nah, itu kesimpulannya semuanya di bawah pemeliharaan, di bawah jagaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu, ya. Jadi mudah-mudahan kita mencapainya, mudah-mudahan termasuk kita orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan dilimpahkan kepada kita dengan implikasi-implikasi yang kita sebutkan. Nah, di sana sebelum kita sambung syarahan ini, nah di sana ada itu. Ya. Dan ini akan sampai ke peringkat fana, dan inilah kehampiran dengan Allah dan ilmunya, dan dilimpahi dengan rahsia-rahsia dan berbagai-bagai ilmu, dan sampai ke lautan nur, dan kegelapan tidak lagi membahayakan nur, yakni cahaya itu. Nah, ini semua implikasi, kesan, ya. Apabila hubungan kita baik, hubungan kita bagus, atau hubungan kita sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini malam kita sambung, ya. Kata musannif, keadaan kebiasaan manusia itu tetap ada, ya, sehingga bercerai nyawa dengan badan. Keadaan kebiasaan. Nah, kebiasaan itu merujuk kepada fizikal kita, merujuk kepada jasmaniah kita. Nah, itu kebiasaan. Dalam arti kata yang lain, nah, tabiat biasa manusiawi terus berlaku kepada kita. Ya, tetap ada gatal mau menikah. Nah, itu tabiat. Dengan lepas satu mau menikah lagi satu, lepas satu mau menikah lagi satu. Nah, itu tabiat. Kan? Tabi'i manusia, faham tak? Nah, jika bilang, oh suamiku tidak pernah gatal dia, nah itu suami kau mau mati sudah. Sila, ya. Nanti Jamal kau bilang, bang, kalau aku kasih kau menikah lagi, kau mau? Aku tidak mau, sila, aku. Nah, dia mau mati sudah. Percayalah cakapku. Kau jangan bilang dengan mamakmu, si Jamal itu dengar saja cakapku, tunduk saja dia denganku. Kau jangan bilang begitu. Yang sebenarnya dia mau mati sudah. Paham tak?
selagi namanya lelaki, normal dia. Nah, tetap dia ada perasaan mau menikah lagi. Tetap. Kenapa? Karena itu tabi'i. Paham gak? Itu tabiat. Bagian yang lain kita sebut fitrah. Nah, hanya yang lelaki ini takut bini saja, macam Mizi. Nah, nanti dia takut bini. Macam Jul pun takut dia dekat Jenab tu. Jenab Simpang 3 anak Pamion tu. Bilang, bukan aku takut Jenab yang tidak takut dekat aku. Okey. Ya, jadi kita bercakap tentang apa? Kita bercakap tentang tabiatnya. Apakah orang-orang yang sempurna hubungannya dengan Allah, kemudian menikmati yang kita sebutkan tadi, implikasi-implikasi kita sebut, mereka sudah apa? Sudah terbebas daripada kebiasaan dunia. Sudah terbebas daripada perkara-perkara yang menjadi tabiat bagi jasmaniah mereka di dunia. Apakah begitu? Nah, jawapannya tidak. Ya, tabiat itu tetap ada. Jelas kan? Tabiat itu tetap berlaku. Misalnya, mau makan yang sedap. Nah, itu tabiat. Ya kan? Apa lagi? Mau tidur yang bagus, yang sedap. Nah, itu tabiat. Dan sebagainya. Jadi, perkara-perkara yang namanya tabiat, namanya tabi'i. Fahamkah itu? Kita berbincang sudah kan? Nah, namanya tabi'i itu tetap wujud, tetap berlaku, tetap ada. Tetapi bedanya adalah di bawah kawalan, di bawah pengaruh hukum dan syariat Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu. Tabiat tetap ada. Tinggal lagi di bawah pengaruh hukum, di bawah pengaruh syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam arti kata yang lain, nantinya orang yang sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, pertimbangannya nanti, pertimbangan rohaniahnya lebih kepada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Fahamkah? Ya, jangan kamu orang ingat bahawa dia sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dia tidak tidur lagi di rumah. Dia tidak tidur lagi di atas sini, dia tidur atas angin saja. Jangan pikir begitu, Pak. Tiada sebenarnya. Faham tak? Nah, itu maksudnya keadaan kebiasaan manusia, kebiasaan ai tabi'i. Berbitkan tabi'i. Nah, tabi'i itu istilah Arab ya. Nah, tabi'i secara umumnya terkait dengan fizikal, terkait dengan jasmania. Makan, minum, pakai dan sebagainya kan. Nah, itu. Tetap ada. Nah, itu penjelasan kita tadi, tetap ada. Jangan ingat dia hilang. Jangan dia jadi serupa, bukan serupa orang saja dia. Nah, makan tiada, zikir saja. Bukan serupa orang sudah tu, kan? Tanjul? Nah, satu hari semalam dia makan pun tiada apa. Bertahun-tahun dia tiada makan. Lalu dia, apa yang isi di perut? Zikir saja. Masya Allah. Nah, itu kira luar tabi'i sudah. Okey. Jadi katanya keadaan kebiasaan ai tabi'i manusia itu tetap ada. Nah, itu tidak akan terpisah daripada diri kita, ya. Sehingga bercerai nyawa dengan badan. Sehingga bercerai ai berpisah nyawa dengan badan. Nah, apa maknanya itu? Mati. Nah, ai mati saja. Nah, sehingga mati baru tabi'i itu habis. Faham tak? Nah, sebab itu nanti antara yang kamu orang jangan apa ya? Mau sebut pejabat. Tak payah sebutlah. Okey. Katanya agar dengan itu, nah kenapa? Dari sebelum datang agar itu, pertanyaan timbul itu, kenapa orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala masih lagi ada tabi'i manusiawi? Kenapa? Kan?
Tidak bolehkah dia setelah sempurna hubungan rohaniahnya dengan Allah, nah kemudian tabi'i manusiawinya juga kan berubah, hilang langsung? Tidak bolehkah begitu? Itu pertanyaannya, kan? Nah, dia sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, atul sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, implikasi-implikasi yang tersebut semua dia telah dia dapat. Nah, dia pun berubah, tiada tabi'i manusia langsung dia. Kan? Nah, orang berjalan di atas jalan ini, dia berjalan di atas angin saja. Kan? Orang mana mau cerita lagi kan? Orang makan kena masak, dia datang makanan kepada dia. Man, aku mau tom yam, datang tom yam kepadanya. Misalnya, kan? Nah, kenapa tidak boleh begitu? Kenapa tabi'i manusia tetap dengan tabi'i manusiawinya? Sedangkan yang kita bercakap tentang kesempurnaan itu adalah rohania, ya kan? Nah, ini jawabnya. Katanya agar dengan itu. Nah, itu isim isyarat. Faktanya kembali kepada kebiasaan tabi'i manusia itu tetap ada. Nah, itu faktanya. Dapatlah ia menikmati sepenuhnya, agar dengan itu tabi'i manusiawi yang tetap ada itu, dapatlah ia menikmati sepenuhnya bahagian-bahagian yang telah diuntukkan kepadanya. Nah, supaya kalau kita di situ, supaya kita dapat menikmati sepenuhnya bahagian-bahagian. Nah, itu kita bercakap sudah ya. Bahagian-bahagian telah diuntukkan Allah kepadanya, diuntukkan Allah kepada kita. Nah, Allah Subhanahu wa taala menguntukkan bahagian-bahagian kepada kita ya. Bahagian-bahagian itu kemudian kita namakan hak, gitu kan? Hak-hak kita. Ya, hak-hak terkait kerohanian dan hak-hak terkait dengan jasmaniah. Hak-hak terkait dengan rohaniah, ya, hak-hak kita terkait dengan rohaniah dan hak-hak kita terkait dengan jasmaniah. Bahagian-bahagian kita yang terkait dengan rohaniah dan bahagian-bahagian kita yang terkait dengan jasmaniah. Faham kah? Nah, jadi bahagian yang terkait dengan rohaniah sempurna, alhamdulillah. Allah kasih kepada kita, Allah sayang kepada kita. Nah, kita berada dalam keadaan Allah mencintai kita, kita mencintai Allah Subhanahu wa taala misalnya. Nah, kemudian ada hak-hak jasmaniah kita. Nah, hak-hak jasmaniah itulah ya, agar moga kita dapat menikmati hak-hak jasmaniah itulah ya. Kerana hak-hak jasmaniah itu merupakan janji tetap Allah Subhanahu wa taala, seperti mana termaktub di dalam Al-Qur'an dan disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sampai-sampai janji tetap Allah Subhanahu wa taala kepada kita itu, kalau sudah mau matikan kita, terputus seluruh rezeki. Faham tak? Nah, baru kita mati. Selagi mana tidak terputus seluruh rezeki, maka selagi itu kita tidak akan mati. Kan? Nah, kalau rezeki kita masih ada sebiji beras, nah sebiji beras itu akan sampai kepada kita dan kita memakannya, dan kemudian baru kita mati. Faham tak? Boleh faham tak kamu orang ni? Oi. Boleh faham tak? Tadi siapa yang pergi duduk di penjuru sana? Siapa yang duduk di penjuru ujung sana? Nah, kalau masuk hantu kau boleh tidak peduli ya. Tahukah? Orang lelaki saja pun tidak berani berkumpul di ujung sana. Tahu? Ada pokok sepokok di situ kan, dalam pagar kan? Tahukah? Pokok itu Walid mau tebang pun tidak boleh, kau tahu kah? Kamu orang berani pergi bertenggek di situ. Itu pokok sepokok itu, tahu kah? Dalam pagar itu satu pokok kan? Yang lain semua luar pagar kan? Nah, yang sepokok itu kenapa dibiarkan? Nah, behu ada apa? Tarik sekali saja. Boleh kan? Nah, dibiarkan. Tahukah kenapa? Kamu lebih berani daripada orang lelaki kan? Nah, kalau masuk hantu kamu biar saja. Okey. Jangan pergi lagi ya. Jangan bawa yang kecil-kecil ke sana.
Main kawasan kita. Tidak cukup luas ke kawasan kita? Ha? Dah, kalau tidak cukup luas, aku beli yang ini ya. Segera aku beli kan? Mau tak? Buat padang di bawah sana. Ha? Mau? Mau cakap saja aku beli. Kamu orang jangan fikir nanti susah Walid. Susah apa? Duit ku tarik saja datang. Ha? Mau tak? Mau? Nah, tidak mau, aku tanya banyak kali sudah. Tidak mau sudah. Okey. Agar dengan itu dapatlah ia menikmati sepenuhnya bahagian-bahagian yang telah diuntukkan kepadanya. Ayat itu faham ke tidak? Faham ke tidak? Faham ya? Ya, Allah Subhanahu wa taala telah menguntukkan kepada kita. Dalil tentang itu banyak. Yang masyhur selalu kita dengar, Allah menetapkan kepada kita 3 perkara. Lahir saja ke dunia ada 3 perkara. Itu hadis sahih kan? Pertama, ajal mautmu. Nah, itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala ada di sana. Ya, ada qada, ada qadar, ada takdirnya di situ. Komplit. Ya. Yang keduanya apa? Yang keduanya rezeki. Nah, rezekimu apa? Telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan? Tertakluk dengan qada, qadar dan takdirnya. Kau menerima saja di dalam padang takdir itu. Kan? Nah, sana terkait juga dengan apa? Dengan qadar. Kau perlu berikhtiar juga di sana kan? Ada ikhtiarinya. Dan selebihnya dalam qada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang ketiganya apa? Nah, jodoh pertemuan. Ajal yang pertama. Kan? Jodoh pertemuanmu. Nah, telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tahukah? Yang kita tidak tahu. Kau nanti menikah dengan siapa-siapa dalam ketetapan Allah Subhanahu wa taala sudah. Kan? Jangan kita sibuk-sibuk buat apa? Sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala kan? Jangan fikir nanti siapa mau jadi laki aku, nanti siapa mau jadi suamiku, nanti siapa. Jangan kau fikir bah. Itu Allah Subhanahu wa taala punya urusan. Tahu tak? Kau fikir hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala saja. Gitu. Nanti kau jadi andartu, kau bilang. Nah, kau sendiri bersangka buruk pada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kau tidak jadi andartu? Jangan bersangka buruk. Allah Maha mengaturkan. Jadi sekurang-kurangnya 3 berdasarkan kepada hadis tadi, nah 3 perkara telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti ada hadis yang lain panjang lebar ceritanya. Itu ketetapan Allah. Nah, itu merupakan bahagianmu. Jelaskah? Nah, itu merupakan bahagian kita yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan jasmaniah kita. Jelas? Jadi supaya kita boleh menikmati, gitu kan? Nah, jadi kalau perkataan nikmati itu mau ditafsirkan lagi kah? Faham sudah kan? Supaya kita boleh menikmati bahagian-bahagian. Nah, bahagian itu mungkin rezeki, gitu kan? Bahagian itu mungkin ajal. Bahagian itu mungkin jodoh pertemuan dan sebagainya. Kan? Jadi ada lagi lain-lain tak pada hadis Nabi SAW yang sifatnya bahagian-bahagian. Ada orang bercerita dengan Walid kemarin dulu kan dalam WhatsApp, dia istilahnya menderita, kan? Seorang lelaki hidupnya menderita, tekanan daripada keluarga mertua, gitu kan? Istrinya pun tekanan, 30 tahun hidupnya dengan beristri, nah akhirnya dia terpaksa berpisah, bercerai gitu. Kan? Jadi istri menuntut semua, diberikan semua. Segala apa yang istri mau diberikan. Kan? Rumahnya apa semua istri mana diberikan. Nah, dia sebatang kara, tidak mempunyai apa-apa. Mengadu hal dia dengan Walid kemarin. Walid bilang, kau masih ada Allah Subhanahu wa taala yang maha kuasa, maha memegang segala-galanya. Nah, hari ini pagi-pagi dia WhatsApp Walid sudah. Betul apa yang Walid cakap. Dia bilang dia tidak merasakan satu kehidupan yang indah. Kan? Yang lebih indah bermula kemarin bilangnya. Selepas bercakap dengan Walid bilangnya begitu. Nah, Walid pun terkejut juga, Pak. Keramatkah aku ni? Kan? Kejut juga, Pak. Jadi pagi-pagi dia bilang begitu. Nah, dia bilang bangun-bangun subuh, solat subuh ini hari, dia bilang, aku merasakan satu kehidupan yang sangat indah. Kan? Fahamkah? Nah, sampai ke tengah hari tadi dia kasih tahu Walid apa perjalanannya hari ini yang menyebabkan dia rasa
sangat indah hidup. Nah, itu bahagiannya. Nampak itu Walid mau cerita apa? Mau cerita bahagiannya. Dia menderita 30 tahun. Nah, selepas ini dia akan berbahagia. Nah, itu bahagiannya. Paham tak? Dia menghadapi kepayahan, kesulitan, tekanan, begitu begini 30 tahun. Nah, sekarang dia mula mendapat bahagiannya dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Macam itulah. Jadi bentuk-bentuk yang berbeda ya. Walid bawa kamu orang ni supaya melihat bahagian dalam konteks yang kita bincangkan ini dalam bentuk-bentuk yang berbeza. Jangan faham rezeki saja, jangan faham ajal saja. Nah, kita baca hadis kau pun faham begitu saja. Perlu faham yang holistik, perlu faham yang menyeluruh. Nah, kan itu bahagian-bahagian. Ada orang yang sakit bertahun-tahun sakitnya. Kan? Nah, kemudian Allah memberikan bahagiannya, sembuh dia, bahagia dia, seronok dia, lega dia, gitu kan. Nah, bahkan kadang-kadang hidup selepas kita sakit itu lebih bahagia daripada sebelum kita pernah sakit, betul kan? Nah, ini satu pendekatan yang telah dikemukakan oleh para ulama kita. Katanya ketika kita tidak sakit, ya, pendekatan dilihat kepada sihat sakit saja. Ketika kita tidak sakit, nah kita tidak tahu antara bahagiakah, macam manakah, kita tidak tahu. Kita tahu hidup saja, ya kan? Begitu saja. Tetapi setelah kita sakit kemudian sembuh, nah baru kita tahu bahawa baru kita tahu bahagia, indah selepas kita sakit. Faham tak? Boleh faham tak? Ha? Masa kau tidak sakit gigi, nah kau sendiri pun tidak tahu kah? Syok, ha? Rasa macam biasa saja kan? Nah, selepas kau sakit gigi, kau sakit sampai tidak mau-mau, nah kemudian sembuh sakit gigi kau. Nah, kau boleh menilai di situ bahagianya bagaimana. Faham tak? Sama saja hal-hal yang lain. Sama saja. Jadi kalau kaitkan dengan bahagian, nah itulah bentuk-bentuk bahagian yang mungkin Allah Subhanahu wa taala untukkan kepada kita yang sepatutnya kita dapat atau tersisa atau bagaimana. Nah, Walid pun macam itu juga, Pak. Sekarang bahagian Walid makan pun tidak boleh. Makan mie saja, hidup makan mie saja. Itu pun sebab dia orang beli mie. Dia orang beli mie supaya Walid makan. Nah, Walid fikir dia orang beli untuk Walid makan juga, Pak. Kan? Terpaksa aku makan, Pak, sebab orang beli untuk aku makan. Walid sendiri sebenarnya tidak mau makan mie kah, apakah? Betul, Pak? Jujur bilang kamu orang. Nah, mama mau tanya, mau makan kami ni orang beli untuk ni. Nah, orang beli ya. Makan juga, Pak. Paksa-paksa makan. Kalau tidak dia bilang, malam ni mau makan apa? Nasi yang ada, nasi. Walid tidak makan. Kalau Walid rasa-rasa mau makan, cari pisang-pisang ada, Walid makan pisang begitu saja. Bagian Walid habis sudah. Walid andaikan begitu, tahu tak? Bahagian Walid dengan makannya habis sudah. Berbetulan pula sekarang gigi-gigi pun mau lurus sudah. Nah, itu bahagian Walid. Nah, mungkin mana tahu 2 bulan akan datang tumbuh gigi-gigi baru. Kan? Ya. Atau kalau tidak tumbuh pun kau pergi buat yang baru-baru tu. Nah, ketika itu mau makan lagi. Itu bahagian Walid. Mau makan apa? Mau makan rusa, kijang. Mungkin kan? Mana aku tahu itu. Allah Subhanahu wa taala punya kerja. Dia bahagian-bahagian. Walid mau kasih kamu orang paham itu. Okey. Jika keadaan kebiasaan manusia itu telah lenyap darinya. Nah, bagaimana kalau kebiasaan tabi'i? Kebiasaan tadi kita terjemah dengan tabi'i kan? Kebiasaan tabi'i manusia. Nah, tabi'i, apabila kau sebut tabi'i, kau perlu sebut manusiawi. Nah, itu apa ya? Itu balaghah bahasa Melayu. Kan? Ataupun kalau kau sebut tabi'i manusia saja memadai, tetapi secara balaghahnya, seni bahasanya. Ya? Okey.
Jika keadaan kebiasaan ai tabi'i manusiawi itu telah lenyap darinya. Nah, kalau tabi'i itu lenyap dari kita, kita pun sempurna hubungan dengan Allah, berarti rohaniah kita bagus. Nah, kemudian tabi'i kita, tabi'i manusia pun lenyap dari kita. Nah, apa jadi? Maka jadilah ia dalam golongan para malaikat. Nah, jika begitu, kita jadi malaikat sudah. Apa mungkin kita manusia menjadi malaikat? Nah, tidak mungkin. Tidak mungkin sama sekali. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap makhluknya sesuai dengan tabiat dan alamnya. Ya kan? Sesuai dengan tabiat dan alamnya. Tabiat itu satu hal, alam itu satu hal. Sebab itu Lina, kau sampai bila pun tidak boleh jadi fairy tale. Ya. Walaupun kadang-kadang kau berangan-angan saja terbang, naik pokok cempedak, lepas boring pokok cempedak, naik pokok petai, lepas boring pokok petai, kau tinggal pokok genua. Kan? Kau terbang sana, terbang sini, tetapi sampai bila-bila kau tidak boleh menjadi fairy tale. Ya, faham enggak? Jadi berhentikanlah angan-angan kau itu. Nah, itu contoh ya. Nah, begitulah hal-hal yang lain. Ya. Kenapa? Karena tabiat, ya, kalau fairy tale itu benar wujudnya, maka dia adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala dengan tabiat dan alamnya. Jelas? Ada juga yang mau jadi kura-kura kah? Atul mau jadi kura-kura? Nah, kau kalau tension macam mana pun, kau jangan jadi kura-kura tuh. Nah, Walid tanya kura-kura bukan apa? Sebab ada filem Ninja Turtle. Jadi, kamu orang sempat lihat kan Ninja Turtle itu kan? Nah, adakah ketika kau lihat Ninja Turtle itu, kau pun berimajinasi mau jadi Ninja Turtle juga? Sofia, kau ada imajinasi itu kak? Aku pun mau jadi Ninja Turtle juga kan? Nah, berarti kau mau jadi kura-kura. Turtle ni kura-kura orang panggil turtle kan? Bukan? Penyu, penyu itu panggil penyu ya. Turtle untuk penyu, okey. Jadi kau ada imajinasi mau jadi penyu kah? Pernah kah? Siapa? Misi, kau pernah kah Misi? Tidak pernah. Kalaupun ada imajinasi begitu, nah tidak mungkin akan berlaku. Kenapa? Seperti mana kita sebutkan tadi, tabi'inya dan alamnya yang lain, yang berbeza. Nah, demikianlah. Ya. Jadi kalau anjung dia mau jadi ikan laga, nah, tidak mungkin berlaku. Tapi sekarang anjung tidak mau jadi ikan laga lagi, dia mau jadi arnab pula. Tidak mungkin. Kenapa? Karena tabi'i dan alam yang berbeda. Gitu kan? Faham kah? Okey. Jadi manusia tetap dengan tabi'i manusia dan alamnya manusia. Begitu kan? Okey. Jadi sebab itulah ya, tidak mungkin tidak mungkin terbebas ataupun tidak mungkin terlepas kita daripada kebiasaan manusia ataupun tabi'i manusiawi. Tidak mungkin. Jadi tetap wujud. Nah, jika terpisah saja malaikat kita. Atau apa. Mungkin gitu. Nah, malaikat ini sebagai kata sandaran saja ya. Tidak mungkin. Berarti menggambarkan tidak mungkin itu, nah, malaikat kita. Atau kerbau kita. Nah, kalau Walid bukan mau gambarkan malaikat, malaikat ini makhluk-makhluk Allah yang suci, bersih mereka kan. Padahal kita hantu saja. Jadi kalau hantu sesuai dengan kerbau, kerbau pun tidak sesuai, Pak. Kan? Karena kerbau itu taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan kepada Al-Quran, gitu kan. Yang engkar kepada Allah Subhanahu wa taala hanya golongan manusia dan jin. Nah, itu saja. Yang lain-lain taat dan patuh kepada Allah. Jadi mau disandingkan, digandingkan dengan siapa? Kata pun taat patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Babi pun taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mau sandarkan kepada siapa? Jadi kan Allah. Subhanallah. Okey.
Jadi katanya, maka jadilah ia dalam golongan para malaikat. Ini kemajas saja ya, sebagai perbandingannya. Kalau benar tabi'i kita bebas daripada kebiasaan, daripada tabi'i manusiawi, jadi seperti malaikat sudah kita. Kan? Okey. Maka sistem yang ditentukan itu pun akan kacau. Maka sistem, disebutkan di sini sistem, diistilahkan di sini di sistem. Kalau dalam teks Arabnya bilang nizam. Nizam. Ya. Nizam kemudian diterjemahkan dengan sistem. Nizam ataupun sistem ataupun aturan. Ya. Kalau terjemahan kita bilang aturan. Ya, Allah Subhanahu wa taala mengatur ya, aturan. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengatur apa? Mengatur aturan itu, ya, mengatur sistem itu, ya. Yang ditentukan itu pun akan kacau bilau, akan kacau. Ya, sistem yang diaturkan oleh Allah Subhanahu wa taala nantinya jadi kacau, jadi kalut kan. Itu. Allah SWT menjadikan manusia dengan tabi'i manusianya, dengan sistem manusianya, itu kan, lelaki, perempuan. Kan? Nah, ada yang mau tukar, yang perempuan mau jadi lelaki, yang lelaki mau jadi perempuan. Kacau sudah. Kacau bah. Tahu tak? Kan? Yang lelaki jadi perempuan, dia masuk toilet perempuan, macam mana? Kamu cerita macam mana? Nah, kalau dia masuk toilet lelaki, bangkil, kacau bangkil nanti, betul kan? Nah, dia lelaki tapi jadi perempuan sudah. Jadi dia mau masuk toilet, dia masuk toilet lelaki sebab dia ada bebet. Mana boleh masuk perempuan? Nah, masuk jumpa dengan abangkil di dalam toilet lelaki. Nah, jadi macam mana bangkil kau? Kau nak perlu Allah. Nah, itu kacau kan? Sama saja. Yang lelaki mau jadi perempuan, Allah. Itu pun kacau juga. Kan? Dia itu bukan dia mau lelaki jadi perempuan, dia perempuan mau jadi lelaki. Bilang tomboy. Nah, itu pun kacau juga kan? Aduh, sampai bunuh-bunuh, kau tahu tak? Dia perempuan, tetapi dia mau jadi lelaki. Dalam masa yang sama, dia ada kawan perempuan. Tahu tak? Bercinta dia dengan kawan perempuannya itu, berarti perempuan dengan perempuan ini. Tetapi dia merasakan dia seperti lelaki. Nah, begitu kan, bercinta. Nah, kemudian keluarga meminta supaya perempuan tadi yang dia faham girlfriendnya tadi menikah, tahu tak? Nah, akhirnya keluarga buat keputusan begitu begini menikah. Nah, dia bunuhnya perempuan itu. Tahu tak? Ada kes ini. Ada banyak kes seperti ini. Dia ambil tindakan membunuh. Nah, dia pun kena gantung juga kan, setelah dia membunuh, tahu tak? Nah, banyak kes seperti ini. Allah ya Allah, kan itu jadi kacau bilau sudah. Nah, begitulah dalam hal-hal yang lain, kacau semuanya. Kan? Kalau katakan dia perempuan, dia tukar jadi lelaki, dia mau menikah macam mana? Tidak kacau kan? Dia mau menikah perempuan dengan perempuan, kacau kan? Nah, ada juga kes. Seorang lelaki menikah dengan, dia menikah dengan perempuan, tapi perempuan ini sebenarnya pernah menjadi pernah menukarkan pribadinya, gitu kan? Sikap semuanya menukar jadi lelaki. Nah, sampai-sampai selepas menikah pun dia bersikap begitu. Dia ada girlfriendnya. Nah, dia nanti bersama dengan girlfriendnya begini. Nah, dia tidak peduli kepada suaminya dan sebagainya. Nah, ada juga begitu. Macam mana ini, tidak kacau kah? Kacau kan? Nah, itu maksudnya. Maka sistem yang ditentukan, sistem tadi ayat dhabit apa? Sistem aturan ya. Aturan. Sistem aturan yang ditentukan itu, sistem aturan yang ditentukan, yang ditetapkan. Ditetapkan.
Jadi kita kaya penggunaan istilah itu bagus. Pun akan kacau. Nah, berarti sistem jadi kacau bilau. Apa saja yang kita tetapkan jadi kacau bilau semuanya. Lelaki jadi kacau, perempuan jadi kacau. Nah, yang terbaru ini dia orang cerita tentang Syiah. Ada sudah isu-isu yang timbul ya. Menikah. Ya, si anak si perempuan ini belajar di universiti di apa? Di Kuala Lumpur sana, kan Kuala Lumpur sebelah Selatan. Shah Alam ni belajar di universiti. Nah, dia menganut Syiah, dia mengikut Syiah. Nah, akhirnya sampai masa ni pulang grad dan sebagainya, tinggal bekerja sebagainya. Nah, sekarang dia menikah. Suaminya baru tahu dia Syiah. Kami sedang berbincang dalam grup. Pun tidak bawa. Suami baru tahu isterinya itu Syiah berdasarkan kepada dia terjumpa diarinya, dia terjumpa benda-benda tertentu yang menunjukkan Syiah. Jadi dia bertanya kepada isterinya. Secara jujur. Nah, isterinya mula-mula bertakiah juga. Takiah berartinya menipu-nipu saja, menyembunyikan saja. Tapi bila dia mengemukakan bukti-bukti, nah isterinya mengaku. Isterinya menikah sudah kan? Isterinya. Maka dia bertanya kepada isterinya, sewaktu kau menjadi Syiah, berapa kali kau melakukan mut'ah ini? Bilang dia, mut'ah adalah sesuatu yang suci. Warning dia kepada isteri, jangan kau hina mut'ah itu. Mut'ah adalah sesuatu yang suci. Tidak apa, okey suci. Berapa kali kau mut'ah? 27 kali bilang. Dengan lelaki yang berbeza. Masya Allah. 27 kali mut'ah dengan lelaki yang berbeza. Nah, jadi dia beritahu, dia tanya-tanya, cek-cek. Rupanya sebulan sekurang-kurangnya 3 kali dia melakukan mut'ah. Itu adalah sesuatu yang suci. Mut'ah saja jamin masuk syurga. Mut'ah saja jamin masuk syurga. Mut'ah saja sama kedudukannya dengan Sayyidina Fatimah. Masya Allah, ini doktrin apa? Sesat kan? Nah, tapi itulah doktrin Syiah. Jadi mau kasih tahu apa? Kacau bilau. Nah itu kan? Nah, kacau bilau sudah. Mau buat macam mana ini? Mau buktikan kepada mahkamah macam mana? Kacau bilau semuanya. Allah ya Allah. Okey, jadi kita bercakap tentang kacau bilau. Okey. Dan katanya, sistem akan jadi kacau bilau satu hal. Nah, kalau sistem kacau bilau berarti kebijaksanaan Allah tercacat. Maha suci Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang kecacatan. Nah itu. Kenapa? Karena sistem yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan semuanya sempurna sesuai dengan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi tidak ada kecacatan. Yang cacatnya kita, yang lemahnya kita. Nah, kitalah yang merosakkan sistem yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusialah yang mencacatkan, merosakkan sistem yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai jadi kacau bilau semuanya. Ya, dalam ekonomi manusia kapitalis semuanya cenderung kepada kapitalis, komunis dan sebagainya. Dalam sosial cenderung kepada liberal, sosialis dan sebagainya. Tidak juga cenderung kepada, kalau orang Islam sendiri pun tidak cenderung kepada Islam, sosialisasi Islam, ya kan? Nah, semua rusak, semua rusak. Peraturan, undang-undang, semua rusak. Politik pun rusak juga. Semua kita cenderung kepada bukan Islam, ya? Bukan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti rusak itu kita, ya. Jadi dalam ayat ini, dalam teks ini, jika sistem yang ditentukan itu pun kacau, berarti Allah Subhanahu wa taala tidak bijak. Nah begitu. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala maha bijaksana. Nah, kalau sudah maha bijaksana, sistem yang telah diaturkan, ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sempurna. Betul kan? Nah, siapa yang mengikut sistem Allah, dia akan mencapai kesempurnaan rohaniah maupun jasmaniah. Jelas? Tapi bila mereka tidak mengikut sistem Allah Subhanahu wa taala, nah dia tidak akan sampai kepada kesempurnaan, bahkan kerosakan, rusak rohaniah, rusak jasmaniah.
Nah begitu. Dan itu yang sedang terjadi sekarang. Ya, terjadi pada umat secara umum, terjadi juga pada kita. Dan kita akui kelemahan-kelemahan itu. Ya kan? Sistem itu kita terusak sudah. Dan kita mungkin sekarang kita menerima, kita yang menjadi penerima kemudian ini, kita menerima sistem yang rusak. Ya kan? Nah, jika kita tidak bangun untuk membetulkan sistem yang terkait dengan diri kita, nanti kita terjumlah dalam banyak yang rusak itu. Faham tak? Nah. Jadi katanya apa? Maka sistem yang ditentukan, sistem aturan yang ditentukan, ditetapkan itu pun akan kacau. Nah, jelas kita bincang tadi. Dan kebijaksanaan Allah SWT tercacat. Maha suci Allah daripada kecacatan-kecacatan, kelemahan-kelemahan, itu istilahnya kan, kelemahan-kelemahan pada zat, sifat dan af'alnya. Jadi katanya, maka demikianlah lakuannya. Jadi sebab itu Allah buat begitu. Jika demikianlah lakuannya, af'alnya, demikian merujuk kepada sistem yang kacau itu tadi. Kalau sistem itu kacau, bermakna Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan lemah. Nah, itu maksudnya. Jadi mustahil Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan lemah. Itu kita belajar dalam ilmu tauhid dan menjadi akidah kita. Allah Maha sempurna, zat, sifat dan af'alnya. Okey, jelas ya? Oleh itu, keadaan kemanusiaan kamu itu tetap tinggal, ada. Oleh itu, keadaan kemanusiaan kamu itu, nah kemanusiaan tabi'i, kita kaitkan tadi. Kemanusiaan apa? Keadaan tabi'i. Keadaan itu yang tabi'i ya. Sebab datang dengan kebiasaan. Keadaan tabi'i, kemanusiaan kamu itu tetap tinggal, tetap ada. Agar kamu dapat menikmati sepenuhnya. Agar kamu dapat menikmati sepenuhnya. Ini ayat ulangan di atas tadi. Agar kamu dapat menikmati sepenuhnya apa yang telah diuntukkan bagimu. Apa yang Allah untukkan bagi kita. Rohaniah maupun jasmaniah. Dan tentukan untukmu. Datang lagi dengan tentukan untukmu. Untukkan bagimu dan tentukan, tetapkan untukmu. Jadi kita gunakan juga istilah tetapkan. Kenapa? Kerana kita menggunakan istilah tetap itu pada memaknakan qada, qadar dan takdir. Nah, jadi jangan kita lari makna-makna dasar itu. Sabda Nabi. Nah, kita didatangkan dengan sabda Nabi SAW. 3 perkara dari dunia ini yang aku sukai. Nah, hadis ini saja menggambarkan ada bahagian-bahagian yang ditetapkan untuk kita di dunia. Jelas kan? Nah, walaupun Nabi menyebutnya bagi dirinya. 3 perkara yang di dunia ini yang aku sukai. Pertama, bauan-bauan harum. Nah, Nabi sangat suka bauan-bauan yang harum. Nah, ini yang Allah untukkan kita ketika di dunia. Untukkan kepada jasmaniah kita kan? Nah, kita pun perlu harum-harum. Jangan busuk-busuk masam-masam. Nah, kerana itu kena rajin mandi. Jangan 3 bulan sekali baru mandi. Nah, Walid ada dengar juga bahawa ada orang yang 3-4 hari sekali mandi. Siapakah? Aku pun tidak tahu. Jangan, Mbak. Kan? Kalau tidak cukup air, kita korek telaga di bawah sana. Kalau telaga pun tidak cukup, nanti kita bikin swimming pool di atas sana. Ya, janji mandi, Pak. Jangan tidak mandi. Okey. Bauan-bauan yang harum, nah itu Nabi suka. Kemudian Nabi mengajarkan kepada para sahabat. Nah, para sahabat sangat suka dengan bauan-bauan yang harum. Ya. Kemudian apabila para sahabat memakai bauan yang harum, maka para isteri sahabat, para wanita-wanita muslimah ketika itu pun pakai pakaian yang harum. Tiba-tiba turun badalil, wahyu menegar yang perempuan-perempuan itu jangan pakai yang harum-harum.
ketika keluar daripada rumahnya atau keluar daripada ketika keluar daripada rumahnya, itu kan. Nah, baru Nabi SAW bersabda tentang larangan bagi para wanita memakai bauan-bauan yang harum ketika dia berada di luar daripada rumahnya. Jadi jangan kamu orang pun di rumah itu kau perlu harum-harum ya. Kau spray lah habis kerat botol pun tidak apa-apa. Spray sana, spray sini, spray situ, semua kau spray saja. Dan nanti suamimu beli lagi, tidak apa. Paham tak? Kau jangan bermasam-masam ketika di rumah, kan? Paham tak, Sofia? Tapi kalau kau keluar daripada rumah, kau bermasam tidak apa-apa. Iya, kan? Nah, cuma Nabi SAW bilang jangan berwangi-wangian. Nah, itu saja. Maksudnya kau mandi seperti mana biasa, ada biasa saja kan, seperti biasa saja. Nah, berwangi-wangian itu maksudnya kau mengada-ngadakan bagi dirimu wangi-wangian. Nah, itu. Paham tak? Nah, tidak cukup sekali spray, kau spray 7 kali dari kepala turun sampai kaki. Nah, habis betul sekerat botol minyak wangi. Nah, itu kau mengada-ngadakan. Nah, mau tanya apa? Apa tu? Kau tanya Sila buat apa? Sila pun tengah-nganga saja dia. Sabun itu wangi kuat. Nah, sabun kalau namanya sabun kau bilang wangi kuat pun dia tidak akan menyebabkan lelaki-lelaki ini memberi perhatian kepada kau. Kalaupun wanginya kuat, melainkan sabun itu harganya 3.000. Kau pun tidak pakai sabun yang 3.000 bah. Dah Walid pernah lihat sabun 3.000 harganya. Kan? Tapi tidak tahu pakainya macam mana. Walid tahu saja, 3.000 harganya. Kejut lah. Kan? Tapi kau tidak mungkin pakai yang 3.000 kan? Nah, kau pakai sabun apa? Paling-paling mahal kau pakai? Tidak tahu. Nah, paling-paling mahal nanti kau pakai sabun Dettol kah? Nah, yang dalam pasaran kita saja kan. Nah, kalau itu mau wangi kau tidak perlu cakap betul. Nah, Walid tua dulu darimu bah. Maksudnya ialah yang kau mengada-ngadakan dia, tahu tak? Nah, itu. Kalau kau ada pendapat yang mengatakan, nah, mungkin takut orang tidak selesa dengan kita dan kita pakai sedikit wangian. Berarti itu boleh. Ada pendapat yang mengatakan itu tidak apa. Jadi yang salahnya di mana? Yang salahnya kau mengada-ngadakan. Itu penjelasan Walid tadi, mengada-ngadakan. Kau spray sana, kau spray sini. Kepiak kau 3 kali spray. Lagi apa semua. Kasut pun kau spray juga, Pak. Nah, itu mengada-ngadakan. Faham tak? Nah, itu yang dalam konteks ilmu tasawuf khususnya, itu yang ditakuti. Bukan yang kau tanya tadi, bukan. Faham tak? Nah, kita mempunyai sikap mengada-ngada dalam hal itu. Sudah tentu ada tujuannya. Tujuan apa? Supaya orang nanti ada menarik perhatian di situ kan. Nah, itu kesalahan kita. Faham tak? Jelas, okey. Yang kedua apa? Perempuan yang salihah. Hadis tentang ini, walaupun banyak versi yang datang dengan perempuan saja. Tetapi penafsir hadis menyebut salihah di ujung. Kerana matan hadis itu berbeza. Okey. Kenapa Nabi SAW suka dengan perempuan-perempuan yang salihah? Kerana nantinya melahirkan umat. Melahirkan umatnya yang juga saleh atau salihah. Nah, kerana itu Nabi sangat suka perempuan-perempuan yang salihah. Bukan Nabi suka perempuan. Nabi SAW dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rohaniahnya sudah tentu bersih, gitu kan? Nah, tidak mempunyai keinginan-keinginan yang buruk, melainkan taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana mungkin dia suka perempuan seperti mana yang kita umatnya kita suka, tidak mungkin. Nah, kita kalau suka itu kita suka yang tidak pakai baju, kan, Miji kan? Betul kah? Hanya kalau tidak betul, kenapa kita tengok-tengok? Miji kan? Nah, jadi kita jangan tengok yang tidak pakai baju itu. Kita tengok yang pakai baju saja.
Nah. Okey. Jadi Dhabit kasih jelas ya, perempuan yang salihah, Nabi sangat suka itu. Bahkan dalam riwayat-riwayat hadis yang lain Nabi memuji-muji wanita-wanita salihah ini. Kan? Nabi memuji-muji sampai-sampai Aisyah Ummul Mukminin cemburu, bang. Nabi memuji saja orang itu, wanita itu di sana, bilang dia wanita, dia memuji, Nabi memuji wanita-wanita Habsyah yang datang daripada Habsyah. Sampai-sampai Aisyah Ummul Mukminin bilang, yang mereka yang hitam, yang berkulit hitam itu, Nabi SAW letakkan jari di mulut Aisyah. Diam, jangan bercakap. Seolah-olahnya begitu. Bilang, Aisyah, kenapa? Kau sedang menghina mereka, sedangkan Allah memuliakan mereka. Allah. Terkejut Aisyah Ummul Mukminin, istighfar dia, minta ampun dia. Nah, wanita-wanita Habsyah itu kan berkulit hitam mereka. Dari Afrika, itu kan? Nah, datang mereka dengan menyelimuti diri mereka. Yang itu Nabi puji itu. Nah, mereka selimut sekalipun dalam keadaan cuaca yang panas terik. Nah, mereka selimut diri mereka, menyembunyikan wajah mereka. Ya kan? Nah, di situ yang Nabi memuji mereka. Masya Allah. Nah, artinya Nabi SAW sangat suka wanita-wanita yang salihah. Ya? Nanti kita mau menikah pun menikah yang salihah. Paham kami sih? Nah, jangan kau suka Yanti lah, itulah, ini. Suka hanya kerana dia meniaga bombojoloni saja. Kerana dia jual ayam. Ayam apa? Ayam, chicken chop. Nah, kerana dia jual chicken chop saja. Bukan itu apa ya? Skema yang kita perlu lihat, ya. Jangan lihat itu. Kemudian yang ketiganya, Nabi bilang, dan kesejukkan mataku dalam sembahyang. Berarti Nabi suka sembahyang. Ya. Nabi suka dengan sembahyang. Nabi suka dengan salat. Nah, ini kita mau contoh Nabi ini. Mau suka solat saja pun kita susah, kan? Nah, Walid jujur saja cakap dengan kamu orang. Walid mau suka, bukan cinta satu hal ya. Suka solat saja. Sekarang kita bincangin tentang kita. Betulkah kita suka solat? Kita suka dengan solat. Nah, begitu. Kalau kita suka dengan satu orang yang namanya Jenab. Nah, kita suka mau jumpa dia, gitu kan? Kita suka mau jumpa dia, suka mau bercakap-cakap dengan dia, gitu kan. Nah, sampai-sampai kalau kita ada alat untuk bercakap dengan dia, namanya telefon. Nah, telefon kita itu hampir-hampir sebut nama dia saja. Dan begitu kan? Dan kita pun nantinya menzikirkan namanya saja. Jenab, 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 Jenab. Makan Jenab, tidur Jenab. Nah, begitu, Pak. Kenapa? Kerana gambaran kita suka, betul? Tapi kenapa dengan solat tidak begitu, ya? Mau tidur, solat dulu. Mau makan, solat dulu. Mau apa? Semua solat dulu, Pak. Kan? Tidak terjadi pada kita. Nah, ya, Walid sendiri pun, Pak. Padahal dalam konteks sunnahnya ada solat sunat nikah. Iaitu sebelum nikah kita solat sunat dulu. Solat sunat selepas nikah. Ya. Nah, ada apa semuanya? Solat sunat itu, solat sunat ini banyak. Kalau dalam mazhab Abu Hanifah, fiqh Abu Hanifah dibincangkan ya tentang solat sunat. Nah, ada solat sunat wudu. Ya, kita pun ada di itu. Kita taklid kepada mazhab Abu Hanifah. Solat sunat wudu. Nah, lepas berwudu, solat sunat. Nah, ada apa? Mana ada kita buat? Walid pun tidak buat. Ada banyak solat sunatnya. Nanti Walid bilang berapa ya. Yang boleh pernah dengar dalam periwayatan. Lebih daripada 120 solat sunat. Iya. Yang kita tahu berapa saja. Solat sunat hajat. Solat sunat istisqa. Solat sunat tahajud. Qabliyah ba'diyah. Tarawih. Lagi. Duha. 6.
Raya, Aidilfitri, Aidil Adha, 7 lagi. Ha? Tasbih, 8. Nah, buma-buma 10 saja kita tahu, bah. Itu pun campur-campur saja. Kan? Nah, kalau kita sendiri 3, 4 saja kita tahu. Nah, orang campur-campur maklumat kita tahu 10. Walid pernah mendengar secara riwayat ada 120 solat sunat. Nah, berarti dalam konteks yang mudah berarti agama kita penuh dengan solat. Faham tak? Bukan wajib ya, sunat. Penuh dengan solat. Nah, sisi lain, kalaupun kita tidak, sisi lain, solat itu adalah doa. Berarti agama kita penuh dengan doa dalam bentuk solat. Begitu kan? Tapi kita tidak tahu, kita mengabaikan, kita meringan-ringankan, gitu kan? Yang wajib saja kita ringan-ringankan. Ya, itu jujur saja kan? Apalagi yang sunat. Nah, gambaran suka kita di mana? Nah, apalagi kalau kita tinggikan ya, kita apa ya? Kita besarkan contoh sayang. Gambaran sayang kita di mana terhadap salat. Ya kan? Nah, lagi kasih, gambaran kasih kita di mana terhadap salat. Ya kan? Lagi cinta, gambaran cinta kita terhadap salat itu di mana? Nah, jadi mungkin kita gagal semuanya. Ya kan? Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Ya Allah, kami sedang belajar. Begitu doa kita. Ya Allah, kami sedang belajar. Belajar untuk menyintaimu. Belajar untuk mencari salat yang menghubungkan kami denganmu. Nah, begitu. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan kepada kita sesuatu yang sangat indah sebenarnya dengan salat itu. Sangat indah. Walid mau cerita dengan kamu orang pun tidak tahu macam mana. Tapi Walid pernah merasakannya suatu ketika dulu. Bukan sekarang, suatu ketika dulu. A long, long time ago. Nah, sekarang jadi hantu semuanya Walid pun. Okey. Ya, kita usaha sama-sama, Lina ya. Kita berusaha sama-sama semua orang membina diri kita, membina hubungan kita dengan Allah SWT dan berusaha menjadikan salat itu sebagai alat kecintaan kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Jangan minta doa kepada Allah, ya Allah limpahkan kepada kita khusyuk. Limpahkan kepada kita kemanisan salat. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Nah, itu 3 perkara yang Nabi sebutkan dalam hadis ini sebagai gambaran untuk menunjukkan bahagian-bahagian kita ketika hidup di dunia. Bahagian-bahagian jasmaniah kita. Nah, mungkin begitu juga. Kan? Nah, mungkin kau pun serupa begitu juga, suka bauan-bauan Lina. Kau Lina ya suka bauan-bauan yang harum bagus. Kau pun suka juga perempuan-perempuan yang salihah, nah kan? Supaya kau mengambil iktibar daripadanya, bukan kau suka yang cap ayam itu kan. Jadi kau pun suka yang salihah, kau pun tidak memandang yang jenis merapu-rapu, muzik-muzik dan sebagainya ini. Contoh, kan? Dan kau sendiri pun sejuk mata dalam solat. Berarti kau pun cinta sayang dengan solat contohnya. Kan? Nah, itu contoh bagian-bagian kita. Jadi kiaskan kepada hal-hal yang lain. Okey. Apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah kemudian musannif mursyid kita menceritakan bagaimana rohaniah Nabi, ya. Rohaniah dan jasmaniah Nabi secara langsung. Apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah lenyap dari dunia. Nabi lenyap dari dunia, bukan. Maksudnya rasa dan perasaan Nabi bebas daripada belenggu dunia. Dengan maksud sesuatu yang tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala, sama saja. Nah, di sini pertanyaan, apakah Nabi melalui perjalanan rohaniah seperti kita? Nah, jawabannya ya. Walid ajar sudah itu kan? Terang sudah. Nabi diangkat menjadi nabi ketika usianya berapa? Nah, 25 tahun. Sebelum usianya 25 tahun, nah dia ada perjalanan rohaniahnya kan? Masih ingatkah? Walid tunjuk semua pada semua kamu orang semua, Ingat kali nak? Ingat kamu tanya ni. Kalau tidak ingat, tidak mau tanya. Ingat. Betul. Nah, umur Nabi SAW 15 tahun. Apa makamnya?
Nah, tadi kau bilang ingat. Ha? Syuhada. Betul. Betulkah? Nah, Nabi SAW ketika usianya 17 tahun. Apa makamnya Mizi? Ha? Betulkah? Nabi SAW ketika usianya 13 tahun. Apa makamnya? Ha? Nah. Jadi kamu orang nampak semuanya kan? Nah, itu semua boleh sebut sudah. Mau tulis semula kah? Nah, tidak perlu Pak. Nah, ketika 12-13 tahun dia salihin. 14-15 dia syuhada. Kan? 16, 17, 18 siddiqin dia. Nah, itu posisi kerohanian. Kemudian pada usia 25 tahun dia diangkat menjadi nabi. Jelaskah? Nah, jadi berarti Nabi kita SAW pun melalui proses perkembangan kerohanian secara manusia biasanya seperti kita. Nah itu. Hanya saja Nabi SAW umur 13, 12, 13 solehin sudah. Kita umur 12, 13 lastik di leher. Ha? Betul kan? Yang perempuan umur 12, 13 main masak-masak. Ambil segala tanah, campur tai kambing, campur tai ayam, digoreng-gorengnya. Itu kau apa Mimi? Bukankah? Oh ini bukan? Oh iya kah? Ha? 13, 14 tahun, ingus masih meleleh. Kau apa faz itu? Meleleh ingus hijau tu masuk dalam mulut. Ha, bukankah? Nah, Nabi kita SAW ketika berusia 12, 13 makam salihin sudah. Berarti soleh rohaniahnya dan soleh juga jasmaniahnya. Itu kan? Allah ya Allah. Nah, sekarang kita bercakap. Apabila Nabi Muhammad SAW telah lenyap dari dunia, berarti dia pun melalui proses membebaskan dirinya daripada belenggu dunia yang kita sebutkan tadi. Jelaskan? Nah, 13, 14 solihin dia. Berarti dia terbebas sudah. Jelaskan? Nah itu. Okey. Dan apa sahaja isinya dan apa sahaja isinya air dunia. Isinya air dunia. Berarti dia bebas daripada dunia itu sendiri, daripada belenggu dunia, iaitu sesuatu yang tidak menghubungkan dia dengan Allah, dan apa sahaja isinya, termasuk apa sahaja isi dunia itu. Nah, Nabi bebas. Dia terbebas. Sebab itu dia tidak menginginkan emas, padahal Bukit Uhud itu boleh bertukar menjadi emas. Jangan malaikat Jibril datang, wahai Muhammad, minta saja keizinan daripada Allah. Aku mau tukarkan Bukit Uhud menjadi emas. Nah, boleh kan? Nah, tapi isi dunia itu tidak terkesan kepada baginda Nabi SAW. Fahamkah? Nah, jadi bukan saja dunia, bahkan isinya pun tidak terkesan kepada baginda Nabi kita SAW. Subhanallah. Itu yang terbaik kan? Ini kita terkesan semua. Terkesan semua. Okey. Bahagian-bahagiannya dikembalikan kepadanya. Nah, setelah dia bebas daripada pengaruh dunia, dengan makna sesuatu yang tidak menghubungkannya dengan Allah, terbebas dia, termasuk isi-isinya. Bahagian-bahagian dikembalikan kepadanya. Kemudian Allah baru mengembalikan kepadanya bahagian-bahagian itu. Bahagian-bahagian yang dia sudah bebas itu tadi. Kan? Allah kembalikan kepadanya. Contohnya apa? Nah, contohnya seperti Bukit Uhud tadi. Bilang tadi hadis Nabi tentang Bukit Uhud kan berlaku di Madinah. Betul kan? Semasa Nabi SAW di Madinah. Nah itu, Bukit Uhud itu di Madinah. Ya. Okey, jadi berarti berlaku peristiwa Jibril datang minta Nabi mohon kepada Allah mau tukarkan Bukit Uhud menjadi emas. Nah, pada ketika Nabi di Madinah. Jelas sudah? Nah, berarti apa? Berarti Nabi sudah bersih daripada pengaruh dunia,
pengaruh sesuatu yang tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bersih sudah. Apalagi ketika itu dia Nabi. Jelaskah? Nah, datang bahagian-bahagian dikembalikan kepadanya. Nah, jika kau mau bukit Uhud itu ditukarkan kepada emas, nah boleh bertukar menjadi emas. Jelaskah? Hal yang sama nanti kita baca di bawah, sama saja berlaku kepada orang-orang yang ahlillah itu. Nah, setelah dia buang semua, dia bebas semua, nah datang yang namanya dunia, namanya isi dunia, dan Allah mengizinkan dia mengambil. Nah, ketika itu dia tidak rasakan apa-apa lagi. Faham tak? Sekalipun emas itu ada di bawah rumahnya, dia tidak heran. Kan? Dia lebih senang urusannya dengan Allah. Dia lebih senang berhubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, itu. Nah, sekalipun emas berada di depan matanya, nah, dia tidak heran pun, sedikit pun dia tidak heran. Nah, kenapa? Karena mereka bersih dengan izin Allah SWT. Nah, kalau kita emas di kedai pun kita geram sudah. Di kedai bukan di bawah rumah kita. Ya kan? Emas itu di kedai, di tempat jualnya itu. Cuma kita dapat kertas saja, flyers. Iklan jual emas, harga runtuh, harga meletup, kedai emas kena bom, bla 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 bla, kan? Diskaun 70%, 80%, kau tidur tidak lena sudah. Faham tak? Nah, itu beza. Faham tak? Allah ya Allah. Bahagian-bahagian yang ditahan sampai kepadanya, bahagian-bahagian yang ditahan. Siapa yang menahan? Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Allah menahan ketika Nabi SAW dalam proses membersihkan rohaniahnya daripada keadaan-keadaan mungkin awam juga, kita katakan naik kepada tawabin, naik kepada muhafizin, naik kepada muqarrabin, nah sampai kepada salihin, syuhada, siddiqin, kita katakan. Nah, keadaan-keadaan proses perkembangan itu ada yang ditahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sampai kepadanya semasa dalam pengembaraan menuju Allah. Nah, yang ditahan itu kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Nah, contohnya macam Bukit Uhud tadi. Ya kan? Nah, kalau Allah Subhanahu Wa Taala berikan Bukit Uhud itu menjadi emas, ya. Pada ketika Muhammad bin Abdullah berusia 12 tahun kah, 10 tahun kah? Nah, mungkin, nah kita mungkinkan saja kan, andaian berdasarkan kepada manusiawi. Nah, mungkin dia mau saja. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tahan itu. Faham tak? Sampai baginda Nabi SAW melalui proses pembersihan kerohanian. Nah, makam siddiqin pada usia 17, 18. Kemudian diangkat menjadi Nabi. Ya, diangkat menjadi Nabi pada usia 25. Nah, baru Allah Subhanahu Wa Taala berikan Bukit Uhud itu mau dijadikan emas. Faham tak? Nah, kemudian hal-hal sebegitu dikaitkan dengan mukjizat, gitu kan? Ada 1000 lebih mukjizat. Walid pun tidak tahu sebenarnya. Walid tahu sikit-sikit saja mukjizat Nabi ini, antaranya Quran, Nabi membelah langit, itu ini, tahu sikit-sikit. Nah, rupa-rupanya bila berjumpa dengan kajian tentang mukjizat Nabi berdasarkan kepada hadis, rupanya jumlah mukjizat itu beribu-ribu. Tahu tak? Jumlah mukjizat Nabi kita SAW beribu-ribu. Faham kali nak? Nah, kau tunjuk dengan jari kau beribu-ribu. Apa? Banyak sangat. Jadi kau bilang ini 1.000, ini 2.000, ini 3.000, macam itu baru beribu-ribu. Okey. Maka diambilnya sepenuhnya agar bersesuaian dengan Allah, dan Nabi pun mengambilnya. Kenapa? Agar bersesuaian dengan Allah, agar ngam dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, apa yang Nabi ambil sepenuhnya? Nah, sesuai dengan Nabi kan? Sesuai dengan baginda Nabi SAW. Nah, Nabi ketika itu rasa mau beristri dia. Nah, itu bagiannya ketika hidup di dunia sebagai seorang manusia, gitu kan? Nah, Nabi pun beristri dengan Ummul Mukminin Khadijah radhiyallahu taala anha. Ya, seorang yang sangat tinggi pengorbanannya.
Sampai-sampai Nabi menyebut tentang pengorbanannya itu di depan Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha. Kan? Padahal Aisyah itu ada sedikit cemburunya. Kan? Maklum saja bahwa muda, gitu kan? Anak dara belasan-belasan tahun begitu. Nabi sebut saja. Nah, kakakmu Khadijah sangat bagus pengorbanannya terhadap agama. Nah, bilang Aisyah, bagaimana denganku? Kau dengannya masih jauh, bilang Nabi SAW. Menangis Aisyah. Bukan dia menangis sebab cemburu. Dia menangis sebab dia tidak mampu menandingi pengorbanan Ummul Mukminin Aisyah. Tahukah? Nah itu. Nanti dia bilang si Bashir Ahmad, kakakmu di Bangladesh itu lebih bagus daripada kau. Nangis. Kau jangan begitu, Fai. Okey. Okey. Maka diambilnya sepenuhnya agar bersesuaian dengan Allah dan redha dengan lakuannya. Nah itu kenapa Nabi SAW kemudian diberikan. Nah Nabi diberikan supaya Nabi SAW dapat mengambil bahagian-bahagian untuk kehidupan di dunia ini sebagai manusiawi dengan baik, dengan sempurna, dan ngam dia dengan Allah Subhanahu wa taala dan redha dengan lakuannya. Redha dengan lakuan ay af'al. Nah nantinya dalam bahasa tasawuf adalah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Dan taat kepada perintahnya, dan itu membolehkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam taat kepada perintahnya, ay perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi lah menjadi orang yang paling taat. Itu kan? Nah. Kemudian sifat-sifatnya suci. Sifat-sifatnya dalam syarah mengatakan sifat-sifatnya sifat-sifat Nabi, ai ruhaniyah dan jasmaniyahnya suci. Sifat-sifatnya ai sifat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apa sifat? Ruhaniyahnya suci. Nah berarti Nabi penuh dengan taubat, Nabi penuh dengan syukur, Nabi penuh dengan sabar, Nabi penuh dengan zuhud, Nabi penuh dengan 9-10 sifat itu. Rohaniahnya. Kan? Dan jasmaniahnya juga suci. Jasmaniahnya juga suci. Nah, kenapa suci jasmaniahnya? Dia menjaga halal dan haram. Kan? Dia menjaga syariat Allah Subhanahu wa taala yang terkait iman, Islam dan ihsan. Begitu. Dengan demikian menjadikan sifat-sifatnya suci. Dan rahmatnya ai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan rahmatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyeluruh. Nah, menyeluruh maksudnya siapapun yang hidup sebagai umatnya mendapat rahmatnya, bukan saja manusia, bahkan jin, haiwan, tumbuh-tumbuhan, para malaikat di langit, di bumi, para makhluk Allah Subhanahu wa taala keseluruhannya mendapat rahmat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dalilnya? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu dalilnya. Tidaklah kami mengutuskanmu wahai Muhammad melainkan untuk memberi rahmat kepada sekalian alam. Maka sekalian alam itu mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dengan terutusnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ular dapat rahmat, ayam dapat rahmat, angsa dapat rahmat, kambing dapat rahmat, ayam berlian dapat rahmat, ayam piru dapat rahmat. Nah begitu lah. Semua dapat rahmat, tumbuh-tumbuhan. Kenapa? Kerana baginda Nabi SAW membawa syariat yang sempurna. Ya, dia membawa syariat yang sempurna. Sehingga syariat yang sempurna itu jika diikuti oleh semua manusia, aman dunia. Betul kan? Aman dunia, selamat dunia. Fahamkah? Nah begitu Pak. Tapi tidak semua mau ikut syariat Muhammad. Yang kafir, cara kafir. Yang Islam sendiri pun tidak mau mengikut syariat diajar oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah akhirnya rusak semua. Allah ya Allah.
dan keberkatannya bersama-sama dengan aulia dan anbiya. Nah, kemudian barokahnya Nabi, barokahnya Muhammad bin Abdullah. Nah, jangan kita sebut Nabi lagi ya. Kita bercakap berdasarkan kepada konsep ilmu ya. Barokahnya, keberkatannya artinya barakah. Barokahnya Muhammad bin Abdullah. Barokahnya Muhammad bin Abdullah sejak dari kecil, gitu kan? Berkembang dia bersama-sama dengan aulia. Berkembang dia bersama-sama dengan aulia. Mana tidak, umur 12 13 salihin sudah. Gitu kan? Nah, itulah berkembangnya dia. Kita umur 60 masih awam. Umur 70 mau mati sudah pun masih awam lagi. Nah, syukurlah kalau awam, kan? Awam dalam konteks kerohanian. Takut mau mati sudah. Di mana posisinya? Jahil murakkab. Tahukah? Nah, itu yang kita takut. Ya, kita bercakap sudah ya, walaupun kita belum berjumpa dalam teks-teks fatwa. Kamu orang ya belum berjumpa, boleh jumpa sudah. Bahawa jahil murakkab imannya tidak sah. Islamnya tidak sah, ihsannya tidak sah. Nah, jika tidak sah berarti kita belajar dalam konteks fik, tidak sah berarti batal, gitu kan? Nah, berarti tidak terpakai. Batal artinya tidak terpakai kan? Tidak berguna. Nah, itu. Allah ya Allah. Okey. Dan keberkatannya bersama-sama dengan aulia, bersama-sama. Nah, pakai saja bersama-sama itu dengan berkembang. Kan? Jadi berkembang sesuai dengan para aulia, sesuai dengan kewalian. Dan kita pun sewajarnya berkembang begitu. Ini tidak kita kan? Dan anbiya. Nah, kemudian sampai dia posisi anbiya dia. Macam kita bercakap maqamat itulah kan? Awam, tawabin, muhafizin, muqarrabin, salihin, syuhada, siddiqin. Nah, kemudian anbiya. Itu kan? Nah, termasuk dia para nabi, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi. Dan sebagai nabi yang terakhir, tidak ada nabi lagi kemudian daripada baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian umatnya nanti kalau sampai melepasi maqam, sampai mana? Nah, sampai siddiqin saja. Tidak mungkin melepasi sampai anbiya. Nah, itu. Okey. Demikian juga wali itu dalam hal ini. Jadi demikian juga sama juga para wali, para wali ai orang yang sempurna hubungan dengan Allah dalam hal ini. Sama saja. Seperti nabi itu juga, ya. Hanya kita mengistilahkan dia nabi karena dia adalah nabi, gitu kan? Kalau kita tidak mau menggunakan nabi, sama saja seperti rohaniyah Muhammad bin Abdullah. Sama saja rohaniyah Muhammad bin Abdullah yang sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia kemudiannya berada di bersama-sama dengan aulia yang kita sebutkan tadi. Nah, itu. Sama saja wali-wali Allah yang lain, orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak kira siapa, sama saja keadaan rohaniyahnya. Paham enggak? Nah, gitu. Bahagian dan keseronokan dikurniai semula kepadanya. Bahagian kita bercakap sudah bahagian dan keseronokan. Apa maksud keseronokan di situ? Menikmati. Ya. Jadi perkataan keseronokan itu bunyinya seperti macam ekstrim saja kan. Bahagian dan keseronokan nikmat dikurniai semula kepadanya setelah ia fana. Ya. Setelah ia fana. Nah, Nabi pun Muhammad bin Abdullah pun berlaku hal yang sama. Setelah dia fana faham saja maknanya kan? Nah, baru dikembalikan oleh Allah SWT kepadanya. Keseronokan kah, nikmat kah, apapun. Nah, ketika itu dia menikmati, dia ingat Allah Subhanahu wa taala. Faham kah? Dia menikmati apapun menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, manusia lain macam kita menikmati saja lupa pada Allah Subhanahu wa taala, dengan makan ikan siakap saja. Lupa mau bangun tahajud sudah. Allah. Katanya dan ini dalam batasan hukum Allah. Pun begitu,
Walaupun Allah Subhanahu Wa Taala memberikan bahagian, nikmat, keseronokan semua sebagainya, setelah ia fana tetap dalam batasan hukum Allah, tetap dalam batasan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, berarti dia menikmati keseronokan, menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bezanya. Okey. Ini adalah kembali dari destinasi seolah-olahnya. Ini seolah-olahnya kita kembali dari destinasi, yakni tempat dituju. Destinasi cakap orang putih, destination. Kemudian dimelayukan, diindonesiakan dan dimelayukan. Nah, disebut dengan destinasi. Nah, destinasi itu apa? Tempat yang dituju. Jadi seolah-olah kita kembali dari tempat yang dituju menuju tempat permulaan, Nah, itulah yang para ahli-ahli tasawuf, ahli-ahli adab mengatakan kita datang daripada Allah, kita kembali kepada Allah. Kita datang daripada Allah, tempat permulaan kita adalah Allah. Jelaskan? Nah, kemudian kita datang ke dunia ini dan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala semula. Jelaskan? Berarti Allah lah tempat permulaan, Allah lah tempat tujuan. Nah, itu artinya. Nanti kita bincang kemudian dalam syarahannya ke-61. Kata musannif, dalam istilah orang sufi. Dalam istilah orang sufi, akhirnya apa? Tempat permulaan itu adalah Allah, tempat kembali itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, disitulah yang dibilangkan satu tempat, satu tujuan. Nanti kita bincang kemudian kata musannif wallahu a'lam. Nah, ada soalan kah? Soalan jangan berbelit-belit ya. Belit mau pilih air ni. Kau mau tanya soalan berbelit ke tidak? Kalau berbelit, tangguh apa? Simple apa? Apa beza? Apa yang kau tanya ni? Beza apa? Okey, dunia berarti sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Isi dunia sama saja apa? Emas, perak yang disukai oleh kita. Kan? Yang disukai oleh manusia. Nah, itu isi dunia. Kan? Mungkin ada orang yang suka suka termenung gitu kan. Nah, itu termasuk isi dunia. Kan? Jadi kalau termenung tidak menghubungkan kita dengan Allah, berhentilah. Ceritanya begitu maksudnya. Faham tak? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.